Beitu hoona ogu omwishiki mukorere ki? Tinyine eki ndaakore, tinyine eki ndaakore. We Sky, Sky, Sky! Ndeetera akadeeya ako. Karahi. Ka kari nkaho aha bukiika. Kahi. Aha bukiika. Tinyine eki ndamukore. Akarimi ipapa tata. Ipapa rirekeyo. Nakashi tata. Eh? Nakashi. Obudeeya butoosha bugira mirimo ki? Rahuka rahuka. Rahuka. Ndahuka enkora Nkayo esitari. hanu, juza omu kadeeya omu tureebe. Ija ngambire. Turimu tukuvuga empaka z'obudeeya tata. Za omu kadeeya. Haza nkambukunda mwana we. Niinye orikweta omwana? Hapana tata. Za omu kadeeya. Hati eby'okushoberwa Tata biremire. kawe kara. Bundama! Imwe. Kwonka tata kano. Bunda! Imwe. Ebyo eby'okugira ngu nooza kushwerwa biremire. Kwonka tata. Tata. Nga tata. Mwana we tihaine eki ntakukoriire. Kuvuga tata. Yanyita we. Omuntu ntambwire na- Tata. nakutambuza buri kyaro. Tibakukwenda. Tata nsaasira. Nagyezaho nakutabura hamwe Tata, tibakukwenda. nsaasira, Hunama. tindagarukire. Hunama. Nakutambuza buri hamwe tibakukwenda hati naaza kukuguza nk'ekitookye. Tata nsaasira tindagarukemu. Naaza kukutwara aha katare nkuguze nk'ebitookye tukwe. Tata. Tinyine eki ndaakukorere. Tata nsaasira. Haza twahika aha katare, iwe twahika aha katare ninza kukuguza nk'ekitookye ohuriire? Naaba nindamuza otagamba ohuriire? Nainga otaija nk'okunyaara. Ego tata. Eh, kwonka wanya- waaza kunyaara onyaareho kakye nimbaasa kugira ngu ekitookye n'amakanca. Tata nsaasira. Waahurira? Ego tata. Kandi nk'oku orenda ngu obundi waayenda nk'okunyampa otanyampa. Eh, Nainga nabwo onyampa omurundi gumwe ngu pa! Ningira ngu ni muhogo yaahendeka. Waahurira? Tata. Eh. Ai bambe tata. Tata hanyita we. Tata. Tata. Ebitookye byagura gye, ebitookye byagura gye, ebitookye byagura gye. Noyenda eky'omuna munaana, noyenda ebiire ninga noyenda ekitookye ekinuzire. Ebitookye byagura gye, byagura gye n'obu orikuba noyenda ekyozi kiriho. Baakasitoma, baakasitoma ebitookye byagura gye. Ha, eri izooba n'okugira ngu akateere nibwo tukatandikire, abaguzi ka batariho. Ebitookye byagura gye byozi, emondi, omuhogo. Ebitookye byagura tukaba takwija Nituija kugamba Maswe, akatare kona kamwe akareetera abantu baingi. Eh, Nangwa Maswe kamwe wari omurimo gumukoze president kaze ngu akatare katandikire itwe kandi kagizire ngu yigura twayenda ngu tutandikireho Mutandikire. Eh, Noguza ebitookye. ninguza ebitookye nangwa ekyo tikyangye haine owa wakinsigira Eh, wakitiire aha mudaara. yakitiireho namushangaho ebyangye byaba ebi Haza na nakisiima. Hey! Ai, ebyangye byaba ebi kwonka ebyangye Nyowe ninkunda munonga ebitookye. tihaine kitarimu no n'ebitookye birimu naki Na muhogo. byona Eh, mbwenu iwe nompa akasente Maseko oine orugezigezi. norangaha buzima Kwonka haza harimu ekintu kimukozire. Eh. Mutandikye akatare kabonera. Itwe nitukazana nitugyezaho nitugyezaho Hati wayenda kunguza ebitookye? Buri kimwe kirimu. Reka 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 nkukomoorere oyekwatiremu niiwe wenka ohurire. Maseko omanya kuronda Nindo sente. ebitookye Kandi amoozi. kandi omuze n'ogwaso. Saka naba kuronda sente. Wakaba nakora buzima. Nituka iwe kwatamu ohurire ohurire ebyozi ohurire ebyo byozi ekihuru kwata ekyozi okihurire. Ekyozi eki kakihango. Yokwa. Harimu na za muhogo. Nizo naatamu. Harimu na za muhogo. Ka nimpuriramu nk'ebikiizo. Nabyo birimu. Naatabura mbwenu eri izooba nooza kurya gye ohurire waashemererwa. Ah, Masego! Eh? Naateekamu omukono gwadobera gwagwakayo. Huh? Nimpurira omukono aine gwadobera. Oh! Harimu muhogo efiire. Ne- Masego! Eh, iwe. Masego! Hariho ekiti rugaho mbikome bitiija kugye. Hariho ekiti eki baagabirwa batemireho kare nikibaasa kuba kyo niihaho muhogo eyegomire ejunzire. Nanga noona kumpa ebyozi fiire. Apaana ninga shi n'ebyozi shi. Akaba nka nateeka omukono nahurira gwadoberamu guti. Nihabaasa kuba haine ekijunzire. Nihaba harimu nk'akantu akakajunzire. Hoona kyozi nikinuuka kiti kyakifiire. Kwonka mpa aha sente buzima. Mpa aha sente. Hati tureebe. N'ebyazinga ebyo. N'ebiro na kashanju. Ekitookye naakitegyera kubi eki nakyo nibiza n'okugwa. Nibiza n'okugwa. Reka mbitegye. Reka mbite. Haza ogu niwe yaanyihaho ebintu byangye ebi nantegyeise. Niwe yaasiga osiripeezi. Niwe yaiha ebintu byangye ebi nantegyeise. Iyo tiine ensonga. Maswe kukwata. N'ebyazinga. N'ebyazinga. Nima obu natwara ebitookye na muhogo nintwara n'ebyazinga ebyo. Nkwatirayo nk'akashanju zimpe nyowe nkurugeho. Mbwenu shi kabiri y'owangye. Masweko oine orugezigezi rwingi. Ebi ninza kuhamu enkumi ibiri niiwe. Apaana kandi hoona shi bwe kandi hati twaza kuza omu by'okuramuza. Ebitookye amoozi na muhogo. Reka nkuhe enkumi itaano, reka nkuhe enkumi itaano. Ezi zonka buzima 50 zonka? Aa maswe kankuhe 50. Kare kare Mister Life nakureka nk'owangye n'akadeeya nakakongyeza. N'akadeeya? Beitu Ruhanga akukwase. Ankwase. Ruhanga akukwase. Ruhanga akukwase. Kare obu wampa muhogo n'ebyozi. Ruhanga akukwase. Kwonka maswego maswego mbwenu shaka kwegyesa okushubura. Ruhanga akukwase buzima. Eh, kandi ezo tureebe. Kandi ebi ebi wanguza nantareebe ebi nankwasire mbikwata. Ruhanga akukwase. Maswego! Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.